Unong yalam kaliang persya KHADC ubak Tito Starwell Khan ula ajeng mut bagi kali turis bat taksi kamai ki belong try di ki barjela ki bayok pediang ya ki permit nak jela ki di benyo ya ke trading license menteri kam hapo ki schedule area ki ba hap hapo ke jengpet jong ke council haba keren shekila patai kubor ne kesngi ula kentu ya ke sorkar jela beni trailang bat ke council da ke bapenlong kongsan bagi bar jela ki ba apply ki permit nak kebentak ki taksi kamai bat kali turis kin hap ailang ya ke trading license. Kan umunu balai business hapo ka jurisdiction jong ka six schedule hap ailang trading license. Tiga moment ki lokal taksi ki badan hapo selong ru ni ong ki ba ki depan lada kiyo ya kan ka permit taksi ru kini bandan ni trading license lada kimdan ni trading license kinom la man yo ya ka permit tika juru kan apply ya turis taksi